Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom, lub tsev ntawm no yog ib khub niam txiv txom txom nyem na, los sab Vias Thoo los yom. Yog li ntawd kuv yuav coj caw peb sawv daws mus saib na nyob rau lub tsev no. Kuv tab tom tuaj txog ntua yom, peb nyob koom zej koom zos tab sis kuj muaj hauj lwm ntau ntau ces kuj tsis tau tuaj ncig thiab. Lub tsev ntawm no yog nkawd tus tub nrab lub na yom, nws ua tau ces nkawd cia li los nyob xwb. Yog li ntawd nkawd tus tub nrab kuj mus caum niam tais lawm ces tsis muaj leej twg ua rau nkawd noj nkawd haus li lawm na. Ces nkawd yeej tsis muaj zaub muaj mov noj li na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Nkawd niaj hnub tuaj thov zaub thov mov tom peb xwb na ces kuv los yeej pab nkawd ua los ua ntu zus lawm thiab yus yeej txom nyem thiab tab sis kuv yeej tau pab me ntsis lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws kuv yuav coj peb mus ncig xyuas thiab mus saib thiab seb nkawd chaw noj chaw haus ne, chaw pw ne ho zoo li cas yom. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws muaj lus ua tsaug nej nrog kuv sib caum peb mus saib ne yom. Tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no kuv tuaj txog ntua ntawm uas muab hais los rau ntawm peb sab Hmoob no ces muab hais los mus ces tias tus muam thiab tus yawm yij no yom. Tab sis peb los nyob sib roj sib raws ces kuj yog tus muam Muab Xyooj ces peb ua yog tib tsob noob Hmoob yom, ces peb ua muam thiab yawm yij no na yom. Yog li ntawd yim Hmoob nyob rau nrog peb nyob ua ke ntawm no no ces nws kuj txom nyem kawg nkaus li na yom. Yog li ntawd kuj ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam li qhov uas nej pom ntawm no. Ces lub tsev ntawm no kuj yog lub tsev uas nws tus tub yog tub nrab ntawd ua tau lub tsev no ces tam sim no nws tus tub kuj pem caum neej tsa lawm thiab yom. Yog li ntawd kuj tseg ob niag laus nyob thiab. Es peb coj caw nej cov phooj cov ywg sawv daws los mus saib thiab na. Daim ntaub khwv li nej pom dawb paug ntawm no yog ib daim ntaub uas rub thaiv lawm xwb na yom, rau qhov tias lub tsev no ces tsis muaj tub nyob lawm ces thiaj li zoo li no lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb sawv daws mus saib na. Txom nyem tsis muaj zaub muaj mov noj li na yom. Ntev ntev kawg nkaus li lawm tsis tau tuaj saib nej yom. Kuj xav tuaj saib nej thiab nej cov yij thiab seb nyob li cas lawm. Tub mus raws neej tsa tub tsis los lawm los? Kuj xav nrog neb ob tug ua niam ua txiv tham ob peb los thiab, dhau qhov ntawd mus kuj xav nrog tus ntxhais tham ob peb los thiab puas yuav tau thiab na yom? Tau los. Yog li ntawd kuv thov nug koj ua txiv thiab yom. Khwv li hais tias peb lam nyob muaj ua ke muaj plaub tsib xyoo los yog xya yim xyoo 10 xyoo no xwb tsis tau tuaj txog tom nej sab zos tom no thiab es tsis tau noog kom meej tseeb thiab yom. Yog li ntawd koj ua yawm yij ne koj los qhov twg los thiab? Kuv ces kuv los ntau qhov los li na. Los ntau qhov yom. Kuv los kiag pem teb chaws Huab Xuam los ces kuv los teb chaws no. Huab Xuam no yog nws nyob rau lub xeev dab tsi ne yom? Nyob rau lub moos dab tsi ne? Lub moos Vias Thoo xwb. Moos Vias Thoo xwb thiab yom? Ces koj los kuj yog tias los ze ze zaj pem los xwb thiab yom? Yog li ntawd koj los nrog peb nyob ua ke rau ntawm lub zos peb ib txwm nyob ntawm no ne, koj los nyob tau tsawg xyoo no lawm ne? Kuv xav los nyob tau ntshe muaj 20 xyoo no lawm. 20 xyoo thiab yom? Yog li ntawd kuv kuj hnov me ntsis thiab tias neb ob tug muam thiab tus yawm yij, neb cov me nyuam tus mus los mus lawm, tus nyob los kuj tseem nyob tab sis khiav mus caum neej tsa lawm, neb tsis muaj zaub muaj mov noj li ntawd no yog ua li cas? Thaum ntej ces kuj cov me nyuam nyob txhij zos thiab kuj yam li xws luag teb luag chaw tab sis thiaj los thiaj muab cov me nyuam luam ua tus ntxhais, tus ntxhais kiag los tuag kiag lawm ho. Tus ntxhais nkauj ntxawm los yeej los ces los muaj tu tes tu taw tas los muaj li. Ces phais los phais plab ua ntau tsav ntau yam mas ciaj tau thiab ua tsis tau noj, zaum tib pob xwb ces txom nyem tas ib sim neej no li. Yog li ntawd tub los yeej tshuav ob tug nyuag, ib tug tsis tau muaj nyab, ib tug muaj nyab los nws mus lawv nws neej nws tsav pem ub tau muaj tsib rau xyoo no tsis los tsev, yeej tsis los saib neb li lawm thiab yom? Yog li ntawd neb hnov tau tias neb puas txom nyem thiab yawm yij? Hu txom nyem ces ntshe yog tshaj qhov ntawd ces ntshe txoj sia tu xwb ntag. Kuj tsis tau noog meej tseeb thiab, koj lub npe hu li cas ne yawm yij ne yom? Thov txim ntau ntau thiab yom, pas tas yeej tsis nco noog lawm tab sis kuj hnov qab lawm thiab kuj xav paub koj lub npe thiab, xav paub tias koj xeem dab tsi thiab yom. Xeem Yaj yom. Tooj Nkaub no los. Zoo siab na, koj ua txiv ne, lub sij hawm tam sim no ne, koj nyob li no es koj yuav mus khwv qhov twg thiab los yog koj tsis pom qab mus khwv lawm thiab? Me tub me nyuam tus uas tsis nrog yus nyob los kuj muaj, tus mus raws neej tsa lawm los kuj muaj, cov tag txoj sia lawm los kuj muaj yom. Es koj puas muaj kev tu siab dab tsi hais rau hauv no rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws nyob no tau pom nej cov ua niam ua txiv thiab yom, hais tias los ua neeg nyob rau tiam no yus muaj kev nyuaj siab thiab muaj kev ntxhov siab npaum li cas? Hais txog qhov uas txom nyem thiab thaj plab ntshe ncauj, me tub me nyuam los nrog luag tu tsis tau nrog luag yuav noj zog, ces muab xav los txog ces hais dawb paug li no rau koj ua kwv hais tias nyob li uas txoj siav txoj pa es zoo li txoj mab los txoj ncau ces yeej muab tu lawm ntxov ntag, muab lov los muab ntshua lawm ntxov li, tab sis ib txoj siav neeg thiaj lam nyob li no xwb ces nyob nyob hais tias yog txoj siav tu lawm los qab hais cas lam nrog nej nyob ntawm no rau nej ho puas pab hlub pab cawm qhov me ntsis seb puas yuav ciaj tau xwb ntag. Yog li ntawd me muam puas nyob lawm thiab ne yom? Nyob los? Kuj xav pom kom koj ua muam lawv zaum ntawd thiab seb, kuj xav pom neb ob leeg thiab yom. Txom nyem txawj nrug luag xyaab tub xyaab kiv xyaab tub xyaab ntxhais los tsis tau nrug luag lug noj, tub ntxhais los tsis tau lug noj, tub nyab los tsis tau lug noj, luag lawm luag tag, sawv yog tim yus tuaj mus los sawv yog tim luag tsis tsim txaj li. Ces hais rau koj dab laug, hais rau tsoom neej tsoom tsaav suav dlawg, tsoom nam tsoom txiv suav dlawg seb puas paab hlub qhov muag, hais puas paab tau pluag puav mov noj no xwb dab laug. Ces tam sim no neb tsis muaj me tub me nyuam nrog neb nyob lawm ces tshuav neb ob tug laus xwb ces tsis muaj twg khwv rau neb noj li lawm thiab yom puas yog? Li hnub twg wb tsis mob ces wb ob nam laug nkaag rub ruag mus ua zug, hnub twg wb mob lawm ces pw ces nti ces nyaj quaj nyaj. Qhov tiag tiag mas koj muam koj yeej tuaj tuaj tom kuv tsev lawm tab sis kuv kuj tsis yog muaj muaj nyiaj thiab yom, ces kuv kuj muaj dab tsi muaj txhuv los muab txhuv, muaj nyiaj los kuv yeej muab nyiaj rau koj thiab tab sis tsis tau tuaj txog tom nej ob tug muam thiab ua yawm yij tsev. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj kev tawv tuaj lawm es yog li ntawd nej muaj kev tu siab thiab muaj kev nyuaj siab dab tsi hais rau no, muaj tej tus phooj tus ywg los yog tias tus kwv tus tij twg yog nws ho nplua nuj, yam lawv hais lawv ho hlub tshua los yam lawv pab los kuv yuav nqa tuaj rau neb thiab yom. Ntawd mas dab laug, txom txom nyem tshaj plaws li os, thaam tsis tau li, lub kua muag tes yuav lug xwb, lug sim tag hnub tag hmo, thaam tsis tau li os dab laug, tuaj thaam li rau koj, koj ho tuaj tham thaam rau cov nam cov txiv cov neej cov tsav suav dlawg xwb os na. Txom nyem tag tag li. Koj dab laug koj yeej pum qhov ntsoov kuv lub neej lawm, kuv tej me tub me nyuam lawm na. Muaj tub los luag muaj tub xwb tsis nrug luag tau zus noj, ho muaj ntxhais los tus ntxhais ces yeej yog tus mus sau qhua ces yeej ua nws neej tag lawm. Tus ntxhais nkauj ntxawm los tub ko taw yeej txom txom nyem yeej nyob rau ntawd los tuaj txug rau yus ua nam ua txiv los tsis paub yuav hlub tau ua li cas li ces tsis pum qab hais li cas li lawm. Tam sim no ces tshuav neb ob tug laus lawm xwb, neb yuav noj yuav haus ne, neb muaj qhov twg los noj? Pob dlaag pob zug es mus thov tij ib tau, mus thov kwv ib tau, leej twg hlub los leej twg muab ib tau los tau coj lug ua kua ris noj, tsis hlub los lug khawb qom hav zoov cub noj xwb os dab laug. Ntaus lug rau tej ntxhais, yus ntxhais lawm ces nws hab nqa tau puab nyuag. Neb ob tug muam thiab tus ua yawm yij ne, neb qhov txhuv nyob qhov twg xwb? Tsis muaj ib qho txhuv zoo cas li ntag. Tsis muaj li los? Nag hmo ob me nyuam tuaj ces nqa tau ob lauj kaub tuaj noj ces xwb ntag. Ces yeej tsis muaj txhuv nyob hauv vaj hauv tsev no li. Tsis muaj li ntag. Es yog li ntawd neb ua niam ua txiv neb ho noj dab tsi xwb no? Tsis paub noj ua li cas. Ua, kuj yog lub neej tu siab kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tus muam thiab tus yawm yij no kuj los deb deb los kawg nkaus yom, nkawd kuj muaj kev nyuaj siab muaj kev ntxhov siab los yog tias yug tau tub tau kiv los kuj tsis tau zog noj thiab. Yog li ntawd, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej saib kuv los ua ntu zus yom, yog tias nej tus phooj tus ywg twg hlub tshua ob niam txiv no no los thov nej ho pab thiab na yom, rau qhov tias nkawd txom nyem tiag tiag li ntawd na. Cov tub ces kuj tuag lawm, ib tug los xyov li cas lawm sub kuv tuag ob tug lawm yom. Kuj tuag ob tug lawm thiab yog li ntawd tub ces yeej tsis muaj pes tsawg leej tsawg tus lawm ces ua li kuv hais, yug tau tub los tsis tau tub zog noj, yog li ntawd nkawd kuj yog ib lub neej uas tu siab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no nyob rau yav laus no yom. Thaum hluas kuj tsis npaum li cas, yus tseem ua tau, tab sis yog hnub yus laus lawm tsis muaj tub muaj ki los khwv yus noj ces zoo li no xwb. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej pom ob tug muam thiab tus yawm yij ntawm no, yog li ntawd yog leej twg hlub tshua no los ho hlub thiab na yom, vim hais tias lub tsev no kuj yog nkawd tus tub nrab lub yom. Nkawd lub chaw ces rub daim ntaub qub qub li no xwb na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Rub cov ntaub, yog tias peb lub neej muaj los yog tias peb lub neej zoo muaj laj muaj kam ua no ces tej ntaub no ces yog ntaub pov puag tom hav khib nyiab xwb yom, tab sis yus txom txom nyem ces yeej txaus tshiab rau yus kawg nkaus li na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Lub tsev ces zoo li qhov nej pom ntawm no, ho saum no mas yeej vov kab npawb lawm yom. Thaum nws tus tub nyob, tus tub nrab nyob ces yeej vov kab npawb tab sis zaum no ces tsev khaub hlab zuj zus na, tsis muaj tub los tsim kho ces zoo li no. Es tus phooj tus ywg leej twg yog tias hlub tshua no los kuj muaj dej siab pab txij tau li cas los kuj ok na yom. Es tuaj saib xwb ces tu siab kawg nkaus li na, kuj kho siab kawg nkaus li thiab. Tus tom no kuj yog nkawd ib tug ntxhais ntxawm no na yom, tus no yog tus nyab coj mus ua teb, lawv peb leeg xuab ntxam los, ces kuj los txog nram kev ces kuj tsheb muab luam ces tus no kuj yog tus hmoov muaj thiab yom, ces tus nyab thiab tus muam no kuj dim lawm na. Tiam sis tshuav tus muam tus ntxhais na, tus tau tag sim neej mus lawm, yeej tus muam tus ntxhais lawv yeej zoo nkauj kawg nkaus li na, muab hais los ces nkawd zoo nkauj ib yam nkaus tab sis tsheb luam puag thaum tsis tau nto hluas nkauj na, thaum me nyuam yaus xwb no, nyuam qhuav pib nto hluas nkauj nyuam ncua ces tsheb muab luam, ces nyuam qhuav luam tau muaj li xya yim xyoo no yom. Ces tu siab kawg nkaus li na ib tsoom Hmoob sawv daws, ntawm uas tus muam thiab tus yij nkawd lub neej ces poob tsag ntau ntau lwm ces nkawd zoo li no lawm ces yus los txom nyem rau yav laus na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv coj caw peb mus saib tus muam ntxawm ntawm no na yom. Nyob zoo Maiv Ntxawm. Kuj xav yees koj me ntsis thiab, yog li ntawd koj ua muam koj txhob xav li cas thiab na yom, koj ua ntxhais lawm. Yog li ntawd kuj thaum ub mas kuj pom tau hais tias tsheb muab nej luam tab lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis nyob lawm thiab, yog li ntawd tsheb luam koj sab ko taw yog sab twg ne yom? Sab laug los? Lub sij hawm no koj mus taus kev thiab pob? Sab ko taw no ces lawv ua ko taw yam lawm xwb yom? Koj puas kam ib nyuag muab hle rau saib ne? Ib nyuag thwm kom cov phooj cov ywg lawv nyob rau no lawv kuj pom tau hais tias yeej muaj kev txom nyem dhau los los yog tias niaj hnub no yeej tseem tiv rawv kev txom nyem yom? No ces yeej lawv ua yas lawm xwb yom? Looj twg nkaus puag pem ncej puab pem koj los los? Ua txoj hlwb khi duav yom? Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, qhov ntawm no yog ib sab ko taw yas lawm xwb yom. Ces qhov no kuj yog ko taw yas lawm xwb, lub pob roob qhib ntawm no yog ib lub pob roob qhib yas na, lawv ua rau tau mus kev. Qhov es dawb dawb ntawm no ces qhov yus mus kev txhua txhua yom? Qhov no lub pob lais thaum es yus ua kom txhav li no ho, yus muab ua saum no ces txhav, yus ua hauv no ces nws caws lawm li no. Yus tshwm sim los ua neeg nyob rau tiam no yog tias yus ntsib ib txoj kev nyuaj siab li no ne, koj xav li cas xwb, koj tus ua ntxhais na puas tu siab thiab? Tu siab tshaj plaws. Tu siab tshaj plaws los? Tu siab tshaj plaws, tsis pom qab hais ib lo lus rau leej twg. Yog li ntawd los rau zaum no ne koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Zaum no kuv muaj 19 xyoo, 20 xyoo no yog. Koj xav tias yus Yog ib tug neeg zoo zoo nkauj tiam sis txog rau thaum yus ib sab ko taw tsis muaj lawm ne koj tu siab npaum li cas? Koj puas xav tias yuav ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no thiab los koj xav tias nyob nyob tej thaum yus kho siab yus quaj yus ib leeg thiab? Yeej muaj, yeej muaj tej thaum yus kho kho siab yus tsis zoo li tej phooj tej ywg, yus tu tu siab tshaj plaws tsis xav ua neeg nyob li tab sis yus xav hais tias ua neeg tiam no tsuas muaj ib tiam xwb es yus ho muab yus txoj sia txov kiag lawm los ntshe yus tsis pom lub ntiaj teb no. Yus ib leeg xwb ces kav liam lam nyob ntshe yus txoj hmoo yeej los li no lam nyob ib hnub rau ib hnub ib hmo rau ib hmo xwb os, yeej txom nyem thiab kho siab tshaj plaws li. Tsis ua cas na me ntxhais na. Txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg pom tawm hauv ntej yom. Yus tsuas paub tias hnub no yus tseem muaj siab nyob xwb, kuj tsis paub tias tag kis ne yus ho zoo li cas thiab yus ho yuav ntsib kev txom nyem puas yog ntsib kev nyuaj siab li tom ntej kuj tsis paub yom. Yog li ntawd hnub no yog hnub yus pom tau hais tias yus ntsib txoj kev nyuaj siab uas yus tsis mus zoo li tej phooj tej ywg uas tsis muaj ko taw zoo zoo yus yuav khiav caum leej twg los tau, yus yuav khiav puv roob puv hav los tsis ntshai na yom. Ces lub sij hawm no ces yeej hais kiag tias yus mus los yus yeej ua ntshai rwb tsam yus ntog los yog yus ua li cas xwb yom. Yog li ntawd koj ne kuj yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus li, yog li ntawd thaum yus zoo li no lawm ne yus puas xav hais tias nyob rau lub ntiaj teb no yus xav hais tias yus lub neej tom ntej no yuav ua li cas thiab? Yus yeej xav tau loj tshaj plaws tab sis mas yus lub neej ntawm yus tus kheej mus tsis tau li qhov yus lub siab xav ces tsuas yus lub siab xav tau yus ua tsis tau qhov li, qhov zoo li yus hais. Ces tam sim no yus lub neej khwv li hais tias ua dab tsi los ua tsis tau li yom, ces yus pab puas laib yus niam yus txiv li? Pab tsis tau ib qho li os. Pab tsis tau li yom. Yus khwv tau los yog yus ob txhais ko taw mus xwb, yus tsis muaj ko taw lawm ces yus yeej mus khwv tsis tau ib qho qhov twg los yus yeej ua tsis tau ib yam dab tsi yuav tawm ntawm tias yog yus ua tau yuav pab tau yus niam yus txiv li os. Tu siab kawg nkaus li na, me ntxhais na, ua neeg nyob rau tiam no kuv pom tau hais tias yawm yij nkawd, koj txiv nkawd txom txom nyem los koj los tseem ntsib kev txom nyem thiab, yog li ntawd cuag li yog lub ntuj yeej tsis muaj qhov muag thiab yom. Yog li ntawd kuj tsis paub tias tiam tas los ne koj niam thiab koj txiv nkawd ne ho ua txhaum dab tsi pom los yog tias txoj hmoo xwb yom. Yog li ntawd peb ua neeg nyob yog thaum zoo li no lawm no ces peb muab liam rau txoj hmoo xwb. Yog li ntawd koj puas xav tias muaj ib hnub twg los yog tias zoo rau zoo li koj lub siab xav koj yuav los hlub koj niam koj txiv nkawd thiab? Yeej xav hais tias yog hais tias nyob nyob mus ib hnub twg txoj sia tsis tu, yog hais tias yus ho muaj ib hnub twg yus ho muaj li luag tej, yus ho txawj khwv tau yam uas yus ntshaw thiab yam uas yus xav lawm los kuv yeej yuav los hlub kuv niam kuv txiv, tab sis mas qhov no tsuas yus xav tau xwb, xyov yog lub neej tom ntej no yus yeej tsis pom tom ntej xyov yog yus zoo li cas. Txhua leej txhua tus yeej ib yam koj hais mas, peb ua neeg nyob txhua leej txhua tus yeej hais tias yog hnub twg yus txoj sia tsis tu yog tias yus tseem muaj ib lub hom phiaj yuav khwv tau no yus mam los hlub tom qab yom. Peb ua neeg nyob yeej ib yam li no kawg nkaus, yeej yog kawg nkaus li lawm. Tiam sis ua li kuv hais tu siab qhov uas lub neej nyob rau ntawm koj tam sim no nws tu siab thiab nws zoo ib yam uas yus niam yus txiv txom nyem thiab yus los tseem txom nyem li yus niam yus txiv thiab. Yog li ntawd muab xav los mus yog yus nyob rau ntawm yus tus hluas ces zoo nkaus yus txom nyem tshaj lawm thiab yom. Yog mas, yus tus kheej ces txom nyem siab ntsws tshaj plaws, yus xav hais tias yus niam yus txiv txom nyem ces yus los tseem yau yau thiab peem tiag tiag hnub twg yus ua pab tau yus niam yus txiv los txoj hmoo tsis zoo ib sij huam xwb, yus ho zoo li no tag yus pab tsis tau yus niam yus txiv. Tu siab tshaj plaws. Ok, yog li ntawd uas muaj lus thiab ua tsaug ntau, koj yog koj niam nkawd tus ntxhais ntxawm kiag yom? Ces koj lub npe hu ua Ntxawm thiab no yom? Li ntawd zoo siab no. Qhov kuv tuaj thaij nej no yog koj niam thiab koj txiv nkawd kuj nrog peb nyob ua koom zej koom zos, tiam sis kuv kuj tsis tau tuaj txog tom no li thiab yom. Hnub no kuv kuj taug kev tawv tuaj txog tuaj pom nej thiab. Cia seb tij laug ho coj nej coj mus tso tso rau hauv no huab cua no thiab seb puas muaj tus kwv tij neej tsa Hmoob leej twg ho hlub tshua koj niam thiab koj txiv thiab nej sawv daws los yog tias lawv ho pab tau txij li cas los kuv yuav khuj rau nej paub os. Es muaj lus ua tsaug thiab txhob xav li cas na, txwv yus txom nyem los nco ntsoov hais tias yus tseem tshuav ib txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no es rau rau siab rau yus lub hom phiaj tom ntej na yom. Txom nyem tshaj plaws li os, txom nyem tshaj plaws tsis pom qab hais ib lo lus li cas. Tu los tu siab rau ntawm yus tus kheej, tsis paub yuav hais ib lo li cas li os. Yog mas. Hais tias leej twg pom leej twg ho hlub ho tshua txog kuv thiab no los pab de siab los rau kuv, kuv yeej muaj lus ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus. Lub, pas tas kuv pab tau noog ne, lub sij hawm no koj twb yog muaj pes tsawg xyoo lawm yom? Kuj hais lub sij hawm thaum uas tsheb muab nej luam los tas no kuj ntev thiab lawm yom? Lub sij hawm thaum uas tsheb luam ces 12 xyoo yom? Lub sij hawm ntawd kuv pom nkaus koj tab tom tiav hluas nkauj nyiam ncua me nyuam ntxhais na yom? Ces dhau qhov ntawd ces tij laug kuj pais ua hauj lwm lawm thiab ces tsis tau ntsib nej lawm thiab. Yog li ntawd hnub no taug kev tawm tuaj ntsib nej, muaj lus ua tsaug thiab vam thiab cia siab tias kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na yom.